Noël du centenaire de la mort de Debussy et de la mise en vente d'une partition inédite, partiellement inédite, que pour la première fois, je crois qu'on peut le dire, quasiment, Jeff Cohen va nous interpréter avec un chanteur. On voulait vous... C'est une partition un petit peu particulière, donc on va vous la présenter avec Jeff. Bon, on improvise déjà là. Ce ne sera pas l'improvisation après, mais ce qu'on voulait quand même vous expliquer que cette partition qui sera en vente n'est pas complète. On a un début, on a quelques pages de milieu et on a une fin. C'est une comédie lyrique donc, du poète Théodore de Banville. Et on a décidé de vous présenter ça comme une chose complète avec le texte manquant, donc le texte d'origine de Théodore de Banville. Et on ne sait pas si Debussy l'aurait mis en musique, cette partie manquante. Et par ailleurs, il y a quelques endroits, voilà, on ne sait pas si vous voulez pour le piano, si c'était terminé ou pas. Enfin, vous allez entendre à un endroit, par exemple, c'est disons, la troisième intervention musicale, Anacreon, le poète grec, chante, et à la fin de son chant, le piano s'arrête, le chant continue, son piano, et après il parle pour finir sa phrase. Je ne pense pas que c'était pas ça que souhaitait Debussy, mais c'est pour vous montrer à quel point c'est encore pas fini. Donc évidemment, nous avons la question, nous, si on a une sorte de devoir moral de présenter ça, et voilà, c'est dans cette petite boîte en verre là-bas. Quelqu'un va l'acheter la semaine prochaine, et tant qu'à faire, pourquoi pas. C'est quand même très émouvant de partager cette musique avec vous. C'est grâce à Adrien et Christy, Sophie, Fusac qu'on peut faire ça. Donc c'est peut-être une musique qu'on n'a pas entendue, pas encore, donc Debussy. Les trois premières pages ont été éditées, donc comme une mélodie séparée, qui s'appelle Il dort encore, les trois premiers mots. Mais c'est tout ce qu'on a. C'est étonnant, la fin, il y a un trio, carrément, et même dans Péléas et Mélisande, il y a plusieurs personnages. Il n'y a pas de moment, à part le chœur, où les personnages principaux chantent ensemble. Et donc, ma petite expérience, non pas musicologue, mais comme pianiste, je dirais que ça ressemble un peu à un des grands maîtres qui précède Debussy, plus à Massenet, mais c'est dans le style de jeunesse de Debussy, il a 20 ans, je ne sais pas si c'est parce que je n'ai pas lu le livre, mais il écrit ça pour son roman, c'est Madame Vanier, qui va finalement décider de rester avec son mari, mais ça a quand même inspiré les œuvres de jeunesse de Debussy, et on comprend tout à fait pourquoi, quand vous avez entendu l'histoire, Anacreon, le poète grec, égale Debussy, Iblis, l'esclave d'Anacreon, égale Madame Vanier, même si on se dit c'est Debussy certainement qui serait l'esclave de Madame Vanier. Et leur relation a provoqué un scandale énorme. Debussy était encore élève au conservatoire. Les professeurs qui ne l'aimaient déjà pas trop trouvaient ça vraiment trop. Vous allez voir, c'est une très belle pièce. Je vous remercie en tout cas présent.
lettres écrivez là. Des vers peut-être, pour charmer ces ombrages verts. Lisons-les, j'aime tant ces vers. Que vois-je? Cruel, perfide. Anacréon à Simonide. Tu dis que mon esclave, Hymnis, a la fière beauté d'un lys et remplit tes regards de joie. Accepte-la, je te l'envoie. Elle excelle à mêler un chant au soupir du luth, au méchant. Hymnis, tes yeux de violette pleurent. Oui, j'ai lu ces tablettes. Moi, Eh bien, cruel! pourquoi pas? Je n'ai donc rien d'avoir en esclave fidèle servi mon maître. Que dit-elle? Ce n'est donc rien d'avoir été chaque jour, hiver comme été, soumise à ton moindre caprice, sans que mon zèle s'amoindrisse. D'avoir vécu toute pour toi, je ne connaissais qu'une loi, ta volonté. Bon, qui le nie? Être fier de ton génie, t'environner comme un enfant qu'on encourage et qu'on défend, avec qui l'on rit et l'on pleure. C'était ma vie. À la bonne heure. Tous mes regards suivaient tes pas, que tu me donnes. Pourquoi pas? Sous nos mains, le ciel a mis tous les trésors les plus rares. Sachons n'être le point avare et donner à nos amis les biens, dont toujours s'affame notre esprit. Une femme, assurément, donnez quoi de plus charmant, donnez quoi de plus charmant. Le clair soleil donne au monde l'or de sa lumière blonde, l'éclair de son feu vermeil, et la rose avec délice nous donne son frais calice à ton sourire pareil. Le ruisseau d'argent nous donne son frais murmure, et l'automne, le raisin noir et le vin. À leur exemple, comme eux, je donne, ma belle, ce que j'ai de plus divin. Hélas, comme il me méprise. Mon pauvre amour en fleurs. Je sens que mon cœur se brise de colère et de douleur. Comme la chèvre aux citises, je ris à la vie en fleurs. Tous les biens, je les méprise, car l'avare est un voleur. J'obéis. Et d'un pas rapide, je vais aller chez Simonide, poète aux paroles de feu. Dit qu'il est beau. Comme un dieu. Mais, par ses vers, on le devine, l'astros, dise musique divine, sur ses lèvres semble un doux miel. Il parle la langue du ciel. Je vais donc le trouver. Mais dis, faut-il que je me pare pour ravir ses yeux étonnés des joyaux que tu m'as donnés? Sans doute. Prends les pierreries, les joyaux aux flammes fleuries. Quand on donne, il faut donner bien. Qu'un diadème lydien environne ta chevelure. Sur ton épaule blanche et pure, jette les colliers de rubis. Que l'émeraude dans tes habits court avec la lueur des vagues. Mets des bracelets et des bagues. Je ne laisserai rien ici, à part douloureusement que mon cœur. Oui, prends tout. Merci, je m'en vais t'obéir sur l'heure. Mon maître. On dirait qu'elle pleure. Mais les femmes pleurent toujours. Hein. Dans leur chagrin, dans leurs amours, elles conservent la ressource de pouvoir se changer en source. Je sais qu'elles aiment les fleurs et les colliers d'or, mais les pleurs sont la parure préférée des grâces et de cité. Quand par un jour de soleil, le roi Zeus créa la femme, il mit sur son front vermeil les douceurs d'un pur dictame, les douceurs d'un pur dictame.
augmenter encore ses attraits et tous ses charmes, enfin, pour dernier trésor, dans ses yeux, il mit des larmes. Si vous voulez être adoré, beaux yeux, c'est le moyen, pleurez. Moi, je ris, nature ô ma mère, fou qui trouve la vie amère, lorsque pour nous charmer, les dieux ont fait le chant mélodieux et le vin de pourpre et le rire. Hymnis, j'aime son bras de neige sous ce bracelet rayonnant. Suis-je assez belle maintenant pour être offerte à Simonide? Comment me trouves-tu? Splendide. Et je donne ce trésor, mais par Bacchus, je n'ai fait jamais rien de plus fou. Donc, je suis belle? Telle de l'écume rebelle naquit Cypris au divin nom. Eh bien, sois content. Je pars. Non, pas encore. Viens, le soleil joue parmi les roses de ta joue. J'en veux faire un friand repas, Hymnis. Ah non, tu ne m'aimes pas. Et qu'importe, blancheur de cygne, le sang glorieux de la vigne, le vin adorable et vainqueur, lorsqu'il me met la joie au cœur, me demande-t-il si je l'aime? Enivre-moi, vivant poème, sommeil, laisse-moi poser sur tes bras nus un long baiser et baisse ta prunelle noire. À partir de ce moment, jusqu'à la fin de la scène, une symphonie qui d'abord soutient les vers parlés, imite ensuite les horreurs de l'orage surnaturel et exprime l'émotion que ce bouleversement inattendu de la nature fait naître chez les deux personnages. Étonnement un peu sceptique chez Anacréon, épouvante exaltée et religieuse chez Hymnis. L'amour, si j'ai bonne mémoire, est de la race des titans. On l'a vu jeune, mais du temps des typhons et des polyphèmes. Il doit être mort. Tu blasphèmes, tais-toi. Non. À ce moment, l'orage éclate, le tonnerre gronde, la pluie ruisselle, des éclairs sillonnent le ciel. Tiens, au ciel serein, la foudre avec sa voix d'airain gronde. Tiens, la pluie et l'orage se sont déchaînés avec rage. C'est Zeus qui pleure dans les terres. Le fauve serpent de l'éclair poursuive l'aigle dans son air. Tous succombent et meurent. À ce moment, le tonnerre tombe sur le coteau et brise avec fracas le tronc énorme de l'olivier. Le tonnerre éclate. Vois ces derniers coups des racines et près de nous cet arbre, géant commenté. C'est vrai. La terre épouvantée gémit. On dirait qu'en ce lieu, Hymnis, il va venir un dieu. Tandis qu'Anacréon dit ces derniers mots, on entend frapper à la porte qui ferme le jardin. Anacréon et Hymnis prêtent l'oreille. Les coups redoublent. Ouvrez la porte et daignez me secourir. On a frappé? Que m'importe. Ouvrez-moi, je vais mourir. Si votre cœur me repousse. N'ouvre pas, c'est un voleur. Avec cette voix si douce, sans pitié de son malheur. Accueillez-moi, je succombe. Je ne suis qu'un pauvre enfant. Contre l'orage qui tombe, nul abri ne me défend. Sur mes yeux, qu'en vain j'essuie, tressaille un souffle inconnu. Mon manteau trempé de pluie ruisselle, et mon front est nu. Vois, l'orage augmente encore. Le ciel est tout obscurci. J'ouvre aux passants qui t'implorent. Entre, voyageur. Merci. Il est beau. Ses grands yeux sous... Ah, prends garde à mes yeux, Sous leur voile, Ses ses yeux yeux délicieux. délicieux. mes yeux malicieux, On l'éclat radieux des étoiles. Errant, chasseur lassé dans la plaine, les ronces m'ont blessé. L'eau du ciel a glacé mon haleine. Son front de flamme d'or étincelle. Mais sur ce fier trésor, je sens la pluie encore qui ruisselle. Donc, les dieux inhumains t'abandonnent. J'irai par les chemins, Viens, réchauffons ses mains qui frissonnent. Qu'il est beau, ses grands yeux, ah, prends garde à mes yeux, Sous leur voile, ses yeux délicieux, mes yeux malicieux, l'éclat radieux des étoiles. Le pauvre enfant, vois comme il tremble. Ce n'est rien, mon hôte. Il ressemble à Cypris. Ses yeux ingénus pleurent. Essuyons ses bras nus. Donc, tandis que l'ouragan sombre dans les sentiers du bois plein d'ombre met en fuite même les loups, et tandis que le vent jaloux gémit et pleurait dans les feuilles, toi, bon étranger, tu m'accueilles. Oui, par la déesse des rateaux. Hymnis, fais sécher ce manteau. Va, Je ne sais quelle espérance naît en moi. J'ai vu ta souffrance, ô pauvre lys déjà penchant, m'a dit.
Veux-tu que ce méchant tombe à tes pieds et ne respire que pour épier ton sourire? Et désormais n'aime plus rien que toi? Si je le veux, Eh bien, j'obéirai. Anacréon, approchant une table sur laquelle sont posés des fruits, des coupes et une cruche de vin. Goûte, cher hôte, à ces fruits. Ne t'en fais pas faute. Tiens, prends. non, je ne mange pas. Quoi? Tu dédaignes les appâts de ces raisins aux lueurs chaudes semblables à des émeraudes? Et ces figues, dont le doux miel attire les oiseaux du ciel, cachés sous une écorce dure? Oui, Quelle étrange nourriture aimes-tu donc? je me nourris de vains désirs, d'espoirs flétris, d'un soupir joyeux ou frivole, d'un parfum de rose qui vole près de moi dans l'air adouci comme en un rêve. Oh, qu'est-ce ceci? Voilà de la viande bien creuse. Avec sa mine aventureuse, cet enfant se moque de moi. Bois donc ce vin digne d'un roi, dont le flot plein de soleil jaune fait délirer le jeune faune qui danse en riant dans les bois. Tiens, Non, que bois-tu donc? je bois un vin amer et plein de charme qui parfois a le goût des larmes. Voilà de quoi mourir de faim et de soif. Tu crois? Mais enfin, réponds, enfant à l'âme fière. Pour errer seul dans la clairière, avec le pâtre et le bandit, qui donc es-tu? Je te l'ai dit, un chasseur. Un voleur, sans doute. Soir et matin, je suis en route à travers chemins et ruisseaux, chassant la biche ou les oiseaux dans l'herbe de rosée humide et poursuivant le cerf timide jusque dans son dernier abri. Quoi donc? Tu n'es pas attendri de voir sur sa tremblante vie pleurer la biche poursuivie, triste et déjà morte à moitié? Je ne connais pas la pitié. L'oiseau qui se lamente en de longs appels, la gabelle charmante, les aigles cruels, tout ce que la nature cache en sa nuit obscure craint la folle morsure de mes traits mortels. Ah, c'est mon bonheur dès que l'aurore dans le ciel rose au loin prend son essor, d'éveiller la forêt sonore et les vallons dormants au bruit du corps. Parmi les monts sublimes, errant à loisir, tourmenter des victimes, voilà mon désir. Lorsque ma proie expire, je ne fais que sourire, et son cruel martyr est mon seul plaisir. Ah, Ah, j'éveille la forêt sonore, c'est son bonheur dès que l'aurore, et les vallons dormants au bruit du corps, dans le ciel rose au loin, prend son essor, et la même ardeur me dévore, d'éveiller la forêt sonore quand sur les monts paraît le soleil d'or. et les vallons dormants au bruit du corps. Mais toute la nature en fait s'éveille. Au revoir mon poète. Car tandis qu'ici nous parlons, le gai soleil sur les vallons, d'où monte de blanches fumées, verse des roses enflammées, et paraît dans son char de feu, mon hôte. À partir de ce moment jusqu'à la fin de la scène, Anacréon est en proie à une fascination qu'il ne peut comprendre et contre laquelle il lutte en vain. Quoi? Tu parles? Adieu. Oh, ne me prive pas de ta vue adorable, mystérieux chasseur de grâce revêtu. Si, tu m'as accueilli souffrant et misérable, et maintenant, je pars. Bel enfant, où vas-tu? Au bois sombre, où j'ai mis près du chêne abattu le vert feuillage de l'érable. Eros prenant son arc, dont il fait jouer la corde. Voyons, pour m'enfuir là-bas, plus léger que l'hirondelle, si les pleurs du ciel n'ont pas détendu mon arc fidèle. Il pose un trait sur son arc et vise Anacréon. Que fais-tu? Rien, c'est par jeu. Il décoche le trait qui vient frapper Anacréon. Tu m'as blessé. Chose sûre. Je t'ai blessé, mais dans peu, tu chériras ta blessure. Peut-être, bel enfant, mais reste encore. Adieu. Voyez, j'encourage ce cruel enfant, et contre l'orage mon toit le défend. Sans craindre ma rage, ce poète enfant jetait son outrage au Dieu triomphant. Bien gras, Tout tout à à l'heure, l'heure, l'en fait fait repentir. repentir. Et pourtant, Cependant, je il pleure de de le me voir voir partir. Reste, enfant à l'œil de feu, éclatant comme une aurore. Je m'enfuis vers le ciel bleu et vers la forêt sonore. Ainsi je perds tes yeux, ta voix, ton front de lys. Je ne te verrai plus. Si, dont les yeux d'Imnis, Entre Imnis, son bacchante, couronné de lierre, les cheveux dénoués au vent, vêtu de la nébride tachetée et tenant en main le thyrse. Eros lui fait un signe d'intelligence
mais Anacréon ne la voit pas encore. Voyez, j'encourage ce cruel enfant, et contre l'orage, mon toit le défend. Sans craindre ma rage, ce poète enfant jetait son outrage au Dieu triomphant. Venu dans l'orage, ce divin enfant a rempli de rage mon cœur triomphant. L'ingrat, Tout à l'heure, m'en fait repentir. Cependant, je pleure de le voir partir. C'est moi tout à l'heure qui devais partir, mais l'ingrat qui pleure va se repentir. Anacréon se tourne vers Eros, comme pour tenter encore de le retenir. Et le dieu l'accueille d'un regard ironique et s'enfuit. C'est alors seulement que le poète aperçoit Imnis, dont l'air exalté et la sauvage parure le frappe d'une douloureuse terreur. Dieu, Imnis, pâle, épouvanté, sous la débris de tacheté. Enfant, quel est ce cruel jeu? Dis! Je vais où m'emporte un dieu. Gloria
belle du printemps, ouvre le cœur de l'églantine. C'est toi, vierge pâle et divine, front d'innocence couronnée, qui chante cet hymne effréné. J'ai fait ce que tu me conseilles. J'égrène les grappes vermeilles dans la coupe au robuste flanc pour goûter leur précieux sang. Je me voue au plaisir frivole et ma chevelure s'envole, ivre et flottante sur mon cou. J'étais insensé, j'étais fou. Mais ce passé, je le renie. Et je vois ton âme infinie, profonde comme le ciel bleu. Pardonne-moi. Jamais. Je t'écoute. Adieu. Non, que ta bouche ne dise plus ce mot farouche. On reste encore pour m'enchanter. Mais quoi, tu ne peux me quitter. Comme Zeus, la tremblante Europe, mon regard brûlant t'enveloppe. Ô toi seul trésor qui m'est cher. Comme un trait fixé dans ta chair, partout, sur l'or du frais rivage, dans les bois, dans l'antre sauvage, avec toi tu l'emporteras. Où le fuiras-tu? Dans tes bras. Imnis, aux moitiés de moi-même. Chère Imnis, je t'aime.